Tin yexdem waḍu. Si Lḥsen din n tseḍwa, i la yetthuzzu waḍu, iwtal mmɣen d tarewla, yal wa s aniɣer ara yeɛnu, anida ur ẓrin ara, d asammer neɣ d amalu. Atni da ɣer zdat temda, ula s aniɣer yerr. Imqerquren i llan dinna, ziɣ ula d nutni aggaden, seg wakken i yuggaden dɣa, ǧellben ar temda ad ffren. Akken teddun ad neggzen iwtal-nni ɣer temda, inṭeq-d umeqqran-nsen, in-as: "Ur ttjellibet ara, i s-nenna d ayen nniḍen, iḍḥa-d aḍu ziɣemma. Niɣil nugad kan nekni, ziɣ yella win nessaged. Ay asmi terɛed ur d-teɣli, d iseggasen akken i tejbed, tirrugza s dnani, buh a lxalat netxed."